Area là, Svisera. Maria santa, che bele montagne. Xe partìo el registratore? E ora, e ora, e ora, ale, dai. Non si sa mai come si può fare. No, la festa si mangia quando... Cioè, ho fatto fare mille cose e non volevo mandare proprio per 3 settimane, se è sufficiente per... Sempre drio magnare, ti. Se no magnemo qua, no dove vuto che magnemo? Guarda, io non ho tanto contatto, ma mi dispiace che la veda, non so perché, perché sempre quando siamo... Devo lavorare. Ehi, varda, parché ghemo tempo stasera? Sì. Parché ieri xe morto un po', no? No se ga mia batuo un po'. No, beh, ma dopo sta come avanti lui. Va ben. Tanta roba, comunque, vegnendo da casa nostra, cioè da Padova, ghemo fato el buso, no? El traforo. Traforo. Ghemo fato traforo, cioè, e po ghe pasava el Black Decker, faseva el traforo, e ghe piegava, no so, un tot, e ne ga fato pagare, no? Semo rivai de qua, ghemo visto na bota de vigne. Che xe giusto pena pasà, cosa xe, Martigny, no? Che xe na bota de, ma tante de che vigne! Ma no grande come le nostre! Che xe grande! El cameriere Pedro, no? Miguel, queo là col bafo, no? E alora, cioè, no, che caso, no, se semo, uno, alora Mazzini qua, scusa, Mazzini, che ga fato la guera de indipendensa, come che se ciama? Queo che ga fondà insieme la società Padovani. Perfeto, eco. Come xe che se ciama el nono qua? Turato. Turato de nome? Toni! Toni! Madona, Toni! Ah, Toni! E ora, Toni, na volta te abitavi a Padova, ti, vero? Dove jeritu a Padova? Arquà Petrarca jera. Arquà Petrarca, tacà a casa nostra. Casa nostra, che xe anca el bar qua in centro, come visto. Sì, ho visto. Questo xe el bar Arquà. Na volta ti te magnavi sti magnari normali, tipici locali, no? Co sta bea bosa de vin. Qua del vin i ga mantegnù soltanto el nome, bosa, parché xe scrito boisson, boisson. Eh? Che da noaltri boisson vol dir tuta n'altra roba, Toni. Ve ricordè cosa vol dir boisson casa nostra? Xe na roba un po' informe, che anca spusa, no? E qua i ga mantegnù el nome boisson, però i te vende a decilitri. Alora, ciao Pedro, ciao. E saluto. E saluto. Rifemo ben, ragasi. Sì, sì, vero. I giornai, rive. Noi altri gavemo un po' de preocupasion a vegnere qua ogi, parché molto qua, adeso chi che se move dal Veneto, che xe sta storia del campaniere, che ga dito gnente? Sì, eh? Sì, sì. Eco, parché proprio ogi che ghemo savuo, me ga dito, no so se gavì savuo anca voialtri, me ga dito che adeso i sta inquisì, i sta condanai? No, inquisì, adeso i ga ciapà anca el delito de strage che i ga dà. Parché? Strage. Delito de strage, pare un po' esagerato. Che, anca strage che i ga tacà. Parché un saco de gente che xe morta da ridere. Da roba. Insoma, lo savì che i gaveva denunciai anca per arma impropria, parché se gaveva portà na bota de fasoi, no? Pasta e fasoi. E iera pasta e fasoi, dopo i gaveva portà, portà el tiramisù prima, par carità. No. No, no, no. Parché a mezanote riva la polizia. Esato. Pronto? Alora, pronto? No, no, chi ga fato? Toc, toc, e basta. Scusa un atimo. No, no, a questo, in questo caso... No, ma dime na roba, scusa, io sempre cusì, io fao cusì aposta. Sempre cusì. Madonna. No, in questo caso si rende necessaria una spiegazione tipo Braille, a palco. Sì. Allora, Aldo. Aldo, ti te ghè da fare. Per piacere. Xe dificile, sì. Aldo, ti chiedo in ginocchio. Aldo, te prego, fame sto to to, se no no ndemo fora. No se ga acorto nesuno. Sto a posto. A posto. Sì. Allora, pronto? Vai. Toc, toc. Aldo, ti te si amico de Domenico? Fora de bagno. Via tuti do, via. Allora, monsieur? Lulù? Au revoir. Monsieur? Dai, fame ti sto toc toc, se no no ndemo. Allora, vai. Pronti? Toc, toc. Senti che bela porta che move, dai, dai, vai, vai, vai. Ana bona morte. Toc, toc. Dopo un quarto d'ora che fasea toc toc, vien fora so pare che fa: "Ciò, mona, varda che gavevo el campaneo!" Piacere. Ciao, alla prossima volta. No, ci siamo, dai. Di qua e di là, di qua e di là, anche di là. Quest'anno tengo l'attività, dopo. Bene. Meglio approfittarne prima. Piacere, arrivederci. Meglio approfittarne prima. Adesso. Perché la vita era corta. Sì, certo. Che cosa vuoi da me? Ah, che piacere! Allora possiamo fare. Allora ha vinto, eh? Sì, sì, il 4. Bene, adesso. Sì, me lo ricorderò. De ora in avanti prenderò sempre il 4. Cosa lo faccio prendere a mio marito? Piacere, eh? Piacere. Questo è per... Ma non è... Non avevo altra moneta in casa. Il portafoglio l'ho messo dove? Vado a mangiare. Arrivederci, grazie della compagnia. Vado a mangiare. Che cosa fai? Sono bello, eh? Ti piace, eh? Un bel tosato de Cesa, sento, eh. Tosato de Cesa. Non dica a mia morosa perché dopo te parla male, eh. Antonio, sei missionario? Ah, no. No, no, se conosce. Fato paese, che aveva 10 anni. Una gabbia dove c'avevo i coniglietti già 4, 5 etti, sa che venivano fuori 3, 4, 5 tirati fuori, mangiati da bestia. Oh, vado fuori in commissione, la gente che mettevo fuori, amici, mi dicono: "Antonio, come va?" "Sai, ho detto che c'è una coniglia, 5, 6 conigli, ma sei." Dice che fa bene, che fa bene. Spero che potevo vedere almeno una fotografia di quelle là, eh. Però una cassetta io la voglio, eh. Te la pago, ma la vojo. Roberto, guarda che vuole una cassetta dei Padovani. Aia, sta zita, Leo. Sei tu che parli per te. Arriviamo alle 8:30. Ah, ancora. Che scotta. Fa qua la lingueta fora, tocca. Bollente. Basta. Basta. Però no da qua, dove xe el palo, là. Se vede el veliero. Fatto, Luca? Ma che conta pièce? Oh non, madame, c'est artisanal. Sì, sta, metete. Cavalo baso. Che baso el cavalo? Un po' baso del cavalo. Famo uscire, no, dai. Ah, che bello. Sì. No! Ah! No! Me desmentego sempre che xe sonoro. Ah, no, basta. Adeso buto, rido mi. Oh! Oh! No! Così, con sta figura de merda. Sveglia, sveglia. Signore e signori, quello a cui state per assistere è un evento straordinario, unico e irripetibile. Fino ad oggi molti hanno parlato del cosiddetto fenomeno del Nord-Est, senza però riuscire a spiegarlo, a comprenderlo, a interpretarlo correttamente. Ed ora noi, dopo averlo attentamente osservato, studiato e analizzato, siamo orgogliosi di presentarlo qui, su questo palcoscenico. Signore e signori, ecco a voi in tutto il suo splendore, per la prima volta dal vivo, il fenomeno del Nord Est! E ti te sarisi el fenomeno del Nord-Est? Sì, parché, no se vede? Ma no te vedi, te me pari el fenomeno da baracon del Nord-Est. Ma sito nato cusì? No, co so nato iero pì picolo. So, varda che mi da zovane me ciamava Richard Gere. Sì, deso che te si vecio te ciamarà Richard Ginori, praticamente un ceso. Oh! Veo però. No ti veo. Veo el vestitin. Xe roba de marca? No, a xe roba de marcà. Un 100 in più, ma 300 carte de mie de manco. Scusame, ma se ti te si el fenomeno del Nord-Est, e ora mi chi soi? Ti te si el mona del Nord-Est. L'ecesion che conferma la regola. Ma ora, varda che mi so el miracolo del Santa Croce Bigolina, la San Donà de Piave, la San Giovanni Lupatotto, ma te sito visto? Se vede, ma se vede tanto. Se vede tanto. Cioè, so un fià incuercià, efetivamente. Cioè, xe che go sparà. Te ghe sparà? E quando xe stà? E dove xe stà? E chi che xe? E parché? E par come? E quando? Oh, oh! Chi xe che ga sparà? Chi xe che ga sparà? No. Chi xe? Mi go sparà! Ti te ghe sparà? Oh, mama mia, ma quando? Ma dove? Ma parché? Feriti, morti, polisia, carabinieri? El sparo xe mio e lo conto mi. Oh! Insoma. Scusa, scusa, Presidente, no, scusa, non volevo, no, no, scusa. No sta slongare manco te che se slonga par conto tuo. Oh, insoma, iero drio ndare a famosa lì. Scusa, Presidente, no, volevo che te pensassi magari mi volessi prevaricare. Sicuro che te... Iero drio ndare nela famosa viabilità del Nord-Est. La viabilità del Nord-Est! E chi xe che no conose la viabilità del Nord-Est? Sete, oto corsie, guardrail, sotopasi, tangensiai, rotatorie. Rotatorie? Rotatorie! Altro che, iera un troso e gnanca asfaltà. Adeso sa par queo che no gavevo sparà, no? Insoma, iero drio ndare, sarò stà ai 200 a l'ora. 200? A 250 a l'ora. 250? Se ciava. A 300 a l'ora. 300? In seconda. So mi, go sbandà, go desfà, go sfrisionà, insoma, me so ciapà el pireto un platano che me xe entrà inte el parabresa e se ga sentà in fianco come se fuse un pasegero, e iero ndà talmente forte che no iero bon gnanca de cavarmelo de torno, no? E corevo, corevo, corevo finché a un certo momento me ga fermà la famosa patulia del polizia del Nord-Est. Ah! Polizia del Nord-Est! Favorisca documenti, passaporto, codice fiscale, partita IVA, numero de scarpe, numero celulare, patente, codice, eh? A prosima volta vegnarò acompagnà dai genitori par guidar la machina. A femo spiritose qua! A femo spiritose qua! Noantri lavoremo da matina a sera! Da matina a sera! Stiamo lavorando per voi! Per voi! No per noi! Per voi! E femo spiritosi qua! Femo spiritosi! Pitosto, pitosto! Cosa fa quel platano in da machina? Eh? El platano in da machina! Platano questo? No l'è mia un platano, sa? Cosa xe? No vede che xe el novo modelo de Arbre Magique? E cusì grande xe? E iera in oferta speciale quando se stava, prodotto a confesion maxi. Che se ciava, asa che pisa, asa che terra. Ndemo a farse un gioso in ostaria, ndemo a tirarse su un atimo. Bela idea. Parché, ti sa, co te entri in ostaria, sì. Co te entri in ostaria. S'è verta la porta, eh? Entrare in ostaria, da noaltri, inte el Nord-Est, xe come entrare in un santuario dove se celebra... Xe finìo sto incenso? Sempre el turibolo mi fa. Sempre el turibolo. Insoma, dove se celebra determinati riti. Primo fra tuti el rito de ombra. El rito del spuncion, l'oveto, i nerveti e la ciugheta. El rito de le carte. El rito dei moti. Che vol dir che zughemo a moti sensa farse vedere? Sì, paralisi. Sì, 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 che lasso, cosa che xe? Mai. E quando che se taca a stare in compagnia, a bere un gioso insieme, No so se gavì notà, a un certo momento aumenta el tono e el volume dee persone, no? Come i taca a parlare a voce alta, a contare robe, a esagerare, a sigare. Pago mi ancora! Se festegia! Un nome per tutti, pago mi, no problemi! Pago io! Ma sta, Pago io! Go dito qualcosa mi? Pago mi, se festegia! Cosa gh'è da festegiare? Che gavì vinto l'Enalotto, el Superenalotto! De più! El gratta e vinci! Monade! Monade! Sì. Da pescare ieri matina su a Brenta. Scusa, dove che si sta? Su a Brenta! Cosa xe sta Brenta? A fiuma, varda qua, grosa qua. Se vede che, oddio, che si doveva pescare sta Bacchiglione? Se vede? Scardo, eh! Robasa, roba frito! Dove so stà su a Brenta, l'altro giorno? Magari el tempo che fine. E cosa fa na tenca. E a tenca sta Brenta. Cosa fa un luso. Sì, un luso, un luso verde qua, tira. Un bisato. Sì, un bisato su na recia se metaria. Un salmon, un salmon. Un salmon. I salmoni de Brenta. Ma no un salmon, ma no un salmon, un salmon. Un salmon. E iera grando, varda. Quasi un atimo. Vai, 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 caro, vai, vai. Un salmon cusì. Xe picolo. Na roba, qua fioci ne go ciapà. Tre fioci ne go butà via prima de ciapar. Za, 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 za. Oh, ma tiravo su, su la gru. Ma su la gru, no! So ndà co l'argano, s'à spacà l'argano. Go dovù ciapar la gru, quela lavorare, ma tira su, tira su, salmon. Te sa che no sta ciapando, eh? Te sta ciapando. Dove stava, sta ciapando? Go dovù tore el camion. Go dovù tore el camion. Monta su sul camion. Dove stava anca sul camion? Go dovù tore anca di volta. Na roba neanca grande, ciò. Na roba, parché prendi i salmoni, no? Salmoni. Longo, longo, fusolato, co l'ocio fora. Un grigio maronsin, salmoni, de modo. Che no sia stà na tompegana o un stronso come ti e come mi che te dà reta sta cameta, vedi? Oh, ma no. Oh! No ghe n'è salmoni inte el Brenta. Varda, fetente ti e tuti quanti sti caciatori che xe qua. Salmoni, so Brenta, xe pien tuti quanti, lo sa, i pescadori seri che so Brenta, so Brenta xe pien salmoni. Eh? Quando che xe primavera, no? I vien zo da Norvegia a branchi e salmoni. I vien zo, i sbrisia zo par fosi, par torenti, par fiumi, par tombini e vien fora salmoni. Pien salmoni, sì, eh. Pien salmoni, sì. E foche? Foche cosa? Se vojo parlar de salmoni, no de foche. Cioè, gnente, gnente foche qua! Se ghe xe i salmoni ghe sarà anca e foche, no? Ma te ghe visto e foche? Ma dove xe? E foche? In primavera, co se sgasa el Polo Nord, branchi de foche che zo par fiumi, par torenti, par fosi, par tombini, e va inte la Brenta. Oh. E da la Brenta dopo i va inte el mare. Nel mare, foche? Ara che a Sotomarina d'istà pien de foche cusì, un giro de robe par tuti! Pago mi! Paga chi? Paga lu, paga lu. Morto. Morto. Eco, morto. Morto. Sta zito. Madona, me spua su un ocio. Xe na paralisi, come, parché te fa? Questo xe el fetente del Boris. Te ghe dito Boris co quante S? Roberto, oh. Me so meso anca mi a price. Cusì no te pari bona solo ti. Roberto, oh, vuto stare con mi su un afare? Cosa vien da guadagnare? Queo che ciapemo femo metà. Ghemo ciapà sie mesi, tre lu e tre mi. Un giro de ombre par tuti! Pago mi! Paga ti! Paga lu! Ma me so in panza un atimo in ostaria. Poi ndar 2 minuti in ostaria e star in panza. E po Firenze. Mi tute le matine, no? Quando che me also, me vardo davanti al specio e me digo: "Ma quanto mona soi!" Varda che un poco de sana autocritica nel bucato no guastaria mai, però. Me vardo davanti al specio e me digo: "Ma mi, cosa goi manco de rice?" De chi? A so beo. A so beo, a so figo. So un figo bestia, nesuna tosa me resiste. So un tipo esplosivo, a so na bomba. Pecà che te